Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa ma taufiqi wa i'tisami illa billah. Alaika tawakkaltu wa ilaika unib. Alhamdulillah khair. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. وأصلي وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Syekh Abdul Rahman Willy, مدير جامعة، ضيوف الكرام، معالي وزير، نائب وزير، مدير جاكن، and my children. This is a rare honor to be given this opportunity. I'm not sure that I should speak in Bahasa or in English. I've been told to speak in English. I will do this. With the kind permission of Sheikh, I'll speak in Bahasa, but I'll give the text in English. Well, okay. Mutarjim, the mushkilah, mutarjim is not able to translate into Arabic. Can we have a volunteer to take over so that we can? Boleh. No, because majority of the students prefer me to speak in Bahasa. Are you sure? Or should I continue in English? Boleh bahasa ke English? Right. Can we? Mungkin terjemah di luar Melayu, di luar Arabic. Mungkin? Syukran. Alright. Saya mau diberi sambutan oleh Imam Akbar, Syekhul Azhar, Imam Taib, dan menyimpulkan beberapa hal yang sangat penting. Pertama, Azhar Syarif setuju untuk mewujudkan Ma'had Lugha Arabiyah di USIM dan diharapkan semesta akan datang. Yang kedua, dalam perbincangan saya dengan Syekhul Akbar, Imam Akbar, Syekhul Azhar, ialah mewujudkan Ma'had Ugama untuk dunia dan untuk Asia Tenggara berpusat di Kuala Lumpur. Yang ketiga, untuk menambah bantuan dan beasiswa kepada anak-anak Malaysia dalam ilmuwan Islam bidang pendidik perubatan kejuruteraan. Jadi begitu keadaan rakyat Malaysia, saya ucapkan jazakallah khairan katsiran kepada Syekhul Azhar Dr. Ahmad Muhammad Ahmad Tayyib. Dan terima kasih atas kesempatan dan undangan beliau pada hari ini dalam pertemuan sebentar tadi, dan juga kepada Rais Abdul Fattah Sisi yang mengundang saya lewat rasmi dan mengadakan pertemuan pagi tadi dan tengah hari. Saya terlambat sedikit kerana dia beri makan yang enak, termasuk Ummah Ali. Dan dalam perbincangan dengan
Rais Abdul Fattah Sisi ditekankan tentang peningkatan strategi hubungan Malaysia dan Mesir ke tahap yang lebih tinggi. Mewujud mutaqin? Belum? Yes. Oh yes. Belum. Mutaqin? Mewujud. Jadi kita akan bekerjasama. Kita telah melakukan kerjasama pelibatan Petronas di Mesir menyalurkan gas ke Mesir. Kita adakan proton dan keluaran proton sebelum akhir tahun ini. Saya diundang ke sini untuk hari ini, esok dan lusa. Tapi esok kita adakan perhimpunan atau musyawarah tergempa, muktamar tergempa negara Islam dan Arab di Riyadh. Jadi saya dan Presiden Mesir Abdul Fattah Sisi akan ke Riyadh bincang perkembangan terakhir Palestin dan Gaza. Dan saya terima kasih kepada Presiden Mesir dan Kerajaan Mesir kerana bantuan mereka yang luar biasa untuk memudahkan Malaysia menhantar bantuan kemanusiaan kepada rakyat yang tertindas dan dizalimi di Gaza, dan juga mengirim 2 pesawat tentera ke Rafah untuk mengambil pesakit-pesakit Palestin diletakkan di hospital tentera di Malaysia. Ini saya mengatakan membicarakan soal Gaza. Tentunya kita faham kedudukan di negara Arab, bahawa kesulitan menyelesaikan masalah ini kerana keengganan rejim Israel untuk memberikan sebarang penyelesaian. Rejim Israel seolah mau melenyapkan rakyat Palestin dari bumi Gaza dan melakukan apa yang disebut genocide. Belum ada dalam sejarah manusia begini, di mana satu negara boleh melanggar semua peraturan dan undang-undang, boleh membunuh anak-anak dan wanita, boleh melakukan kekejaman, merampas tanah, membunuh wanita dan anak-anak, menakluki sebagai penjajah berterusan. Ini adalah kali pertama dalam sejarah modern di mana kebiadaban kemanusiaan berlaku keterlaluan tanpa kawan. Maka sebab itu Malaysia telah cuba menyampaikan pandangan kita kepada rakan-rakan kita negeri Arab, negeri Islam, negara yang membangun yang disebut sebagai Global South, Pakatan Negara Selatan, untuk mendesak supaya Israel disingkir sebagai anggota pertemuan masa-masa besar. Baik, mau kita tentang kedudukan dan peranan pendidikan dan masa depan umat. Saya merasa bangga, alhamdulillah, kerana dapat bicara, penghormatan, menyampaikan pandangan depan ilmuwan, ramai profesor yang ada selain anak. Ini gedung ilmu yang punya sejarah 1000 tahun, yang telah memberikan sumbangan di atas sumbangan ilmu dan pendidikan dan pencerahan yang di antara yang paling berpengaruh di dunia Islam akhir ini. Ini dia peranan kami Al-Azhar Syarif. Ini disebut program Islah Perubahan, yang kalau dalam tema kita di Malaysia kita selalu meminjam doa Allah Syuaib alaihissalam dan Al-Quran Karim, in uridu illa al-islah mastata'tu. Tidak ada upaya kita melakukan perubahan, reform dari Renaissance, dan dia bermula berpaksi kepada pengaruh dan kekuatan yang besar dengan kelahiran
tokoh-tokoh pembaharu seperti Syekh Rashid Rida, Muhammad Abdul, dan lain-lain. Pengaruh mereka itu bukan saja bilang mempertahankan akidah umat sebagai benteng terkuat dalam keadaan negara-negara Islam diserang bertubi-tubi oleh penjajahan. Dilemahkan kekuatan mereka, dihilang keyakinan mereka. Ini maksud penjajahan. Penjajahan itu bukan hanya mengambil alih tanah dan negara. Penjajahan itu maknanya menguasa apa yang disebut Syekh Muhammad Al-Ghazali, Mahguru, kibar ulama, yang pengajar utama, yang juga sempat saya kenali dengan baik dan menganugerahkan hadiah istimewa dari Universiti Islam Antarabangsa semasa saya jadi Presiden Universiti Islam dulu. Kata Muhammad Al-Ghazali, penjajahan dan imperialisme itu bukan saja penjajahan fisikal dan tanah, tetapi isti'mal ruhi wa fikri, pemikiran dan jiwa yang terjajah. Dan untuk melawan, menggugat kekuatan pengaruh barat ini adalah dengan ilmu dan pendidikan. Dan ini juga peranan Al-Azhar yang kemudian membantu mendirikan pondok-pondok dan pesantren-pesantren. Sebab itu Muhammad Nasir, salah seorang pejuang Islam dan pemuka di Indonesia, menyebut bahwa pesantren di Indonesia, pondok di Malaysia itu benteng pertahanan akidah, ilmu yang terkuat tatkala negara-negara Islam itu mendapat serangan dan asakan bertubi-tubi dari segi ketenteraan, dari segi pemikiran, dari segi roh dan jiwa. Ini dasarnya. Jadi saya harus mengulangi dengan menyatakan bahwa kita umat Islam merasa bahagia dan syukur kepada Allah Taala. Dan saya minta anak-anak meneruskan semangat ini. Apa arti ilmu? Kalau tidak dapat tanam roh perjuangan dan jiwa. Apa arti pembaharuan kalau tidak dari segi akidah, akhlak dan nilai? Al-Azhar daripada gedung ilmu yang bicarakan soal ilmu Islam meneroka beberapa cabang disiplin ilmu baru, termasuk pendidikan, kejuruteraan dan lain-lain. Dan sekarang dalam perbincangan saya dengan Syekh Al-Azhar, beliau merasakan terpanggil untuk mengajak Malaysia bersama supaya mengangkat peranan meneroka ilmu pikiran baru. Ibarat dalam sistem pendidikan itu menggapai yang di langit tetapi mengakar di bumi. Apa yang mengakar di bumi? Kekuatan akhlak, kekuatan ilmu asas, kekuatan budaya, kekuatan sastra dan sejarah bumi kita itu mengakar di bumi. Apa yang menggapai di langit? Menggapai di langit itu menerobos, mencipta ilmu dan pemikiran baru. Kalau dulunya perbuatan dan kejuruteraan, sekarang digital, AI, artificial intelligence, transisi tenaga yang menjadikan tonggak keilmuan yang harus dikuasai. Tapi ada kekuatan yang ada di Al-Azhar yang kita percaya harus meneruskan usaha pencerahan ini yang disebut sebagai, yang dikupas juga oleh Muhammad Iqbal dalam The Reconstruction of Religious Thought in Islam. Apa itu? Ya, ada bidang yang kita diterima sebagai taklid, tetapi dia menganjurkan juga tajdid dan Islam. Kita diajak untuk berfikir, dan Azhar ini sebagai universiti yang senantiasa mengajak supaya kita menilai apa itu kebenaran, apa itu ilmu, apa itu dasar ilmu, dan tidak hanya bergelut untuk menciplak dan kemudian menerima tanpa berfikir. Dan ini juga moto Universitas Al-Azhar. Jadi saudara, anak-anak yang dikasih sekalian, ini yang disebut
penting ilmu pengetahuan. Dan saya masih ingat dalam satu kuliah utama Syekhul Azhar di Kuala Lumpur, beliau membawa semangat pupuk dari kekuatan mesej Al-Quran surah Asy-Syams tentang perubahan diri dan jiwa, pencerahan yang boleh mengangkat martabat insan itu sendiri. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mengingatkan kita tentang jiwa dengan peraturannya dan pencerahan kebangkitan untuk mendapat mampu meletakkan apa yang hak, apa yang batil, dan menanglah bahagia orang yang mencari kejernihan dan kejayaan. Menyucikan dan rusak dan celaka bagi yang merusak dan memusnahkan. Waqad khaba man dassaha. Kita lihat umpamanya dalam peranan kita sudah atasi satu babak, menolak, menangkis kekuatan penjajahan. Mesir sendiri tidak terasing dari penjajahan. Sesama Islam, kemudian Perancis, Inggris, dan semasa dijajah oleh Inggris, di antara penjajah dan pemikir yang mau membentuk pemikiran rakyat Mesir adalah Lord Cromer. Seperti mana di kepulauan lain, Stamford Raffles. Di India, Pakistan, Bangladesh, Lord Macaulay. Apa kesamaan antara Macaulay dan Cromer dan Raffles di kepulauan lain? Macaulay di India, Pakistan, Bangladesh, India maksudnya, dan Cromer di Mesir. Semuanya mau membentuk manusia baru yang beda warna kulitnya, tetapi akan terpukau dengan pengaruh dan sistem barat yang mengakis kekuatan dan keyakinan pada dirinya. Sebab itu almarhum Ali bin Nabi, pemikir Algeria, menyatakan, kalau kita mau gerak perubahan, dia mesti gerak dengan kefahaman, dengan creative thinking, dengan keupayaan berfikir, menilai, berilmu, bukan hanya menciplak dan menghafal, tetapi menilai. Dan kata Ali bin Nabi, mesti terpancar dari dhamir dan hati nurani yang bersih. The struggle, the inner struggle of conscience. Saya terjemahan di kecamatan masalah. Inilah yang kita bangkitkan kemudian dalam isu maqasid syariah untuk para sarjana dan para ulama yang ada naik perhatian saya. Saya pernah terlibat dalam Mahat bersama Syekh Taha Jabir dan lain-lain. Kita bincang sekali tentang bagaimana masa depan kita dalam membina ilmu. Syekh Taha dan beliau, dia kata kita dah tahu sejarah kita sudah. Kita jangan terpisah dari akar umbi tadi. Karena sekarang ini dunia nak mengejar, menggapai di langit, ilmu baru, teknologi baru, tetapi dia tertinggal landasan akar. Maka Syekh Taha Jabir Al-Wani menulis kepada Syekh Muhammad Al-Ghazali tentang permasalahan ini. Syekh Muhammad Al-Ghazali kemudian menjawab panjang, menyatakan masalah ilmu
masalah ilmu yang meninggalkan landasan, apa yang disebut sebagai legacy, turas. Mana kita mau jadi cerdik pandai ilmuwan Islam, ya, mendengar satu dua tazkirah, belajar satu dua kuliah, kita rasa kita sudah menguasai ilmu. Padahal turas itu, legacy kita tinggalkan. Menghukum sewenang-wenang, menghina sewenang-wenang, menanam kebencian. Jadi yang disebut jahat atau tren yang melampau kerana kedangkalan ilmu. Menghafalnya menghafal, mengamalnya mengamal. Sampai di mana pengalaman Khawarij, mereka kuat menghafal, mengamal, tapi kurang kefahaman keadaan semasa dan pencerahan dan pemikiran yang waras dan pertimbangan kemanusiaan. Maknanya tidak ada semangat yang disebut karamah insaniyah, tidak ada kasih sayang, yang ada hanya hukum dan menanam kebencian. Jadi ini yang menyebabkan Syekh Muhammad Al-Ghazali dan seangkatan beliau menyebut tentang keperluan menggali turas. Maka itulah yang menyebabkan pada ketika itu Mahad al-Fikr, International Institute of Islamic Thought, yang kebetulan saya terlibat juga secara kecil, menerbitkan semula karya-karya agung dalam maudhu' maqasid syariah. Semua belajar syariah, matlamat syariah berapa? Apa dia higher objectives of the syariah? Kalau ikut mereka hukum, fikir, tetapi tidak ada asas dan tidak ada matlamat, dan tidak ada bahwa matlamatnya harus keamanan, kestabilan, kemanusiaan, ihsan, itu ditinggalkan. Ini sebabnya mengapa disebut tentang, maka dibawa karya baru, karya lama, diantaranya Mawafaqat oleh Syekh Syatibi, ya, yang bicarakan soal maqasid, dan kemudian ya, Muhammad Abu Zahra dan lain-lain. Itu dia dikupas oleh ramai yang lain, termasuk Muhammad Al-Ghazali, Syekh Yusuf Al-Qaradawi, dan lain-lain ulama Islam yang tersohor. Jadi ini asasnya sebelum kita terus ke bidang yang lain. Malaysia alhamdulillah hari ini merupakan di antara gedung atau hub terutama, di antara terutama di Asia Tenggara dari bidang semiconductor. Itu antara yang terbaik, alhamdulillah. Dalam masa setahun ini, umpamanya Infineon, syarikat Eropa, semiconductor terbesar, itu pelaburannya 6 bilion euro, itu 50 bilion ringgit. Google, Microsoft, AWS, Oracle, semua masuk ke Malaysia, termasuk dalam bidang data center dan juga artificial intelligence. Apa cabaran kita? Saya tanya Jensen, Nvidia ini adalah syarikat AI terkemuka di dunia. Saya tanya CEO Microsoft, saya tanya negara Google, mau bawa AI ini, bagaimana nilai kami, bagaimana keyakinan kami, bagaimana budaya kami, bagaimana agama kami? Dia jawab, itu terserah kepada kamu. AI ini artificial intelligence. Dia muntahkan, dia keluarkan apa yang dimasukkan. Jadi kalau ilmu itu hanya masukkan dari Amerika, dia muntahkan pandangan Amerika, walaupun artificial intelligence. Kalau dari China, dimuntahkan dari China. Jadi sebab itu kita latih anak-anak muda Islam yang faham Islam, tetapi memasukkan ilmu ini, masuk Quran, hadis, nilai, akhlak, budaya, soal sejarah kita. Barulah yang dimuntahkan oleh AI itu selagi dengan nilai kita. Ini cabaran kita, termasuk di Malaysia. Sebab itu dalam program kita, dalam kerajaan Madani ini, yang menjawab Madani, menumpukan juga
Selain daripada mengembalikan, umpamanya kita tetapkan, dan saya bincang dengan Syekhul Azhar, saya bincang dengan Syekh Jumaah, umpamanya antara lain, maka kita putuskan untuk mewajibkan semua pelajar Islam di Malaysia dari semua aliran agama, aliran kebangsaan dan lain-lain, wajibkan mereka membaca Bacaan Arba'in Imam Nawawi. Maknanya 40 hadis itu dibaca dengan terjemahannya dan takwil dan syarahnya. Ini pertama kali dibuat dalam sejarah kita, dan kita akan mulakan sekarang. Buku-buku terjemahan telah disiapkan. Kemudian kita juga kembalikan, dulu dibatalkan bantuan kepada sekolah agama. Kita hanya mulakan bantuan kepada sekolah agama rakyat, dibatalkan pada tahun 2003. Sehingga kami ambil alih kerajaan Madani, kita kembalikan bantuan kepada sekolah agama rakyat tersebut. Tapi anak-anak yang menyokong sebelah sana, coba tanya mereka. Semasa mungkin mereka gedung diganti, bising-bising soal Melayu, soal Islam, mengapa tidak dikembalikan bantuan kepada sekolah agama rakyat? Kita juga telah menetapkan 40 hadis sebagai bacaan wajib. Tidak dulu, sekarang. Kita juga telah dari segi baik. Ini selain daripada mengambil anak-anak dari Hafiz yang sudah menguasai Al-Quran dan menghafal Al-Quran, kemudian disalurkan ke Tibet supaya dia dapat menguasai bahasa Arab dan Quran, dan dia juga dapat latihan dalam bidang kejuruteraan, teknologi, AI dan sebagainya. Sehingga sekarang ada yang bernama Hafiz yang sekarang menjadi pilot juru terbang. Ini program-program yang kita lakukan sekarang. Jadi saya ini sebagai contoh di Indonesia, saya kira bidang-bidang yang saya sebut tadi dalam bidang pendidikan, cabaran kita adalah luas dan besar. Jadi, tetapi soal ketegasan kita dalam hal seperti mana ancaman keganasan Israel itu tegas. Saudara, Malaysia ini berdagang dan mengizinkan kapal perdagangan Israel berlabuh di Malaysia. Sehingga akhirnya setelah kami mengambil alih kerajaan Madani, sudah sebelum itu tahun 20, 21, 22 sudah tanya siapa perintah. Kalau bicara keras, penuh dengan kebencian, kuat mengumpul orang, tetapi kamu izinkan kapal Israel Z berlabuh di pelabuhan Malaysia. Kami pada tahun 2000 membatalkan dan tidak mengizinkan kapal Israel berlabuh di pelabuhan. Ini berapa? Kenapa susah? Karena bukan saja ilmu, bukan saja ucapan dan kata-kata, tetapi bil amal. Karena kita yakin Islam ini tidak tertegak hanya dengan laungan dan slogan dan macam, tetapi istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Penghayatan. Jadi semoga Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita. Saya ucap terima kasih jazakumullah khairan katsiran kepada dua soalan sedikit saja, kemudian kita agak melanggar waktu. Kalau ada satu soalan yang besar, if there are questions, otherwise kita faham semua kan? Oke, baik anak ya, terima kasih banyak. Saya akan terus kerja tahun ini untuk mesyuarat khas mengenai Gaza esok. Mudah-mudahan dapat kita capai negara Islam ke Arab sepakat. Kemudian kembali ke sini sebentar, kemudian ke Peru untuk mesyuarat APEC.
Asia Pacific Economic Conference, kemudian ke Brazil untuk mesyuarat G20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.